Hola, ¿cómo están? Estamos aquí en un nuevo video para el canal y esta vez vamos a hacer slime sin borax, ni pegamento, ni nada de eso, solamente con champú y sal. Vamos. Acá ya tengo el champú listo. Y la sal. Ahí está. Hay que echar un poco porque si no queda agua. Entonces voy a buscar algo para remover. Esto puede ser. ¿Cuándo vas a correr para mí? Nunca, ya lo sabes, juego libre. Entonces contra mí. Tú y yo solos. Una carrera. Con dinero de verdad por medio. Muy bien, cuando quieras. Va quedando un poco. Julia. Voy a pararle un poco para que no se haga tan largo. Voy a tener que hacerlo de nuevo porque me equivoqué en un paso que era echar champú y tenía que revolver sin la sal y tenía que revolver hasta que te salgan espuma. Qué raro. Y después había que poner sal. Entonces, ahora sí. Maravilla. 500 caballos, casi integrado. ¿Me estás escuchando? Ahí. Hay que revolver ahora. A ver, empezado. Espérame. Y ahora hay que echar sal. Ahora sí. No, este fin de se va a estrenar mañana con nosotros. Ya veremos. Ya veremos. ¿Cómo lo ves? Pregunta a los conocidos. Y revolver de nuevo. Bueno, ya ese slime así me quedó. Y miren, no sé si quedó. No creo que me quedó. Voy a revolver más. Chao, nos vemos en el próximo video y el slime sí funcionó. Y adiós.